Er þið tilbúin? Já. Hvað var þyrlan að gera þarna? Halla, þú ert búin að ná þínu fram. Hann með rafstöðar. Við verðum að klára Nei, planið. Nei, sko, núna ertu með athygli heimsins. Núna verður að senda frá þér yfirlýsingu. Guð minn góður. Stúlka. Það allavega mappan með öllum upplýsingum frá ukrainska heimilinu. Frábært! Þú ert að verða mamma. Það var allt eitthvað flóti núna. Það nú ert þú mamman og þú lætur ekkert stoppa þig. Sem halda hlýnun andrúmslofts og súrnum sjávar í raun glæpur gegn mannkyninu og öllu lífi á jörðinni. Fjallkonan. Þannig það er lítil stúlka í Úkraínu. Og þetta þýðir ekki bara það að samningaviðræður við Kínverjana eru aftur komnar á fullt. Heldur einnig stefnt á stækkun þá ríður pyntu austur sig. Og 97 cm á 22 kg.